Тааттаҕа суол-иис алдьанан улууска ыксаллаах быһыы-майгы балаһыанньата биллэриллэн турар. Бу күннээҕи туругу биһиги устар бөлөхпүт матырыйаалыгар көрүҥ. Бүгүҥҥү туругунан уу ааһыыта этэҥҥэ. Биир кэлим диспетчерскэй сулууспа үлэһиттэрэ күннэтэ уу таһымын кээмэйдээн, туһааннаах хайысханан биллэрэ-иһитиннэрэ олороллор. Тааттабыт уопсай таһыма метр тоҕуһун биир буолла, критическэйэ 2 метрэ 71 сантиметр. Бэһэ хассыда метр биэһэн этэ, сукка устата 4,1 сантиметр эбилиннэ. Киэһэ аҕыс чааска аҕыс чаастан сыдаҕас чааска диэри 16 сантиметр эбилиннэ. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба Тааттатааҕы филиалын үлэһиттэрин күүһүнэн бүгүн киэһээҥҥиттэн дьон тиэргэнигэр ыган кэлбит кылгас үрүйэтин насоһунан суол нөҥүө бырахтарыы үлэтэ саҕаланна. Маннык хабааннаах дьаһаныы бу күннэргэ кэлимсэтик ыытыллыаҕа. Оннуттан блиндажы үлэлэһэр мантан кээсүү үлэлэһэллэр, үлэлэһэбит. Манна өссө электрический насос туруоттаах, эрээстэр, эрээстэри кэтэһэн олоробут. Онно даже Ленин улуусатыгар бар ууларга холкознай бар эмиэ маннык уулар быһыкка хааттаран турар уулары даже үлэлэһэргэ үлэлии дьабыт. Ардах аһары курулаччы куппатар, Таатта дьоно бу ыгым күннэри этэҥҥэ мүччү түстэрбит ханнык. Жанна Бурмистрова, Петр Докторов, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.